Иунӕг Хуыцау ӕмӕ зӕдтӕм уырнынад ахсджиаг бынат ахсынц нӕ адӕмы ӕмӕ мах агъоммӕйы та нӕ фыдӕлты царды. Ууыл фыццаджыдӕр дзурӕг у уый, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны историон территорийыл арӕзт кӕй ӕрцыд бирӕ дзуӕрттӕ ӕмӕ кувӕндӕттӕ. Уый зӕрхорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры нӕ телепроект цы сусӕг кӕнынц. Абон нӕ налӕвӕрды фӕлгӕтты фӕнды рдзурын ахсджиаг фарстытыл. Зӕгъӕм, кӕд ӕмӕ куыд райдыдта парахат кӕнын чырыстон дин Хуссар Ирыстоны территорийыл, куыд ӕмӕ цы уавӕрты арӕзт ӕрцыдысты дзуӕрттӕ ӕмӕ кувӕндӕттӕ, цахӕм архитектурӕимӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фарстатыл. Сирийы фыдтӕ святояцийы монахтӕ куыд сты? Хӕуырдыги ращыдысты мӕ дам хам ӕрбадтысты. Мӕ уыдысты 13. Цалдӕрӕджы епископтӕ си, мӕ уыдоны парахат кодтой, фӕлӕ уымӕй раздӕр ма сеппӕрӕм ӕнусы ӕрбасыди Нина, просветительница Грузии кӕй хонӕм. Мӕ уымӕн йӕ источниктӕй фыставта Челиаты ууылты ӕрсыдис, хам дӕр парахат кодта. Ис ма фӕнджӕм ӕнусы. Иоанн Златоуст куы уыди, Зилка куы расырдтой уартӕ Константинополӕй, уый дӕр фӕнджӕм ӕнус. Тел Абхазиямӕ уыди Сослан, мӕ хӕуырдыги ӕз фарстон ма источникты куыд аланты чырыстон дин сын бацамыдта. Сызгъӕрин зӕрин зӕххӕй хонынч. Златоуст. Тынг фидар уыдис мӕ исмаджы ахӕм. Чырыстийы куы байтыгътой жуарыл, уӕд жуттӕгтӕ уыдонӕй иуылдӕр уыцы диныл ныхас нӕ уыдис, фӕлӕ чырыстон дин чи райста, уыдон дам ӕрбахастой йӕ тӕнӕг буарыл ӕдкӕс уыди хӕдон, ӕви ныртӕккӕ дӕр дам и Гуырдзыстоны. Восточная Римская империя кӕй хонӕм, Константинопольский патриархат, уыдис Александрийский, уыдис Антиохийский, уыдис Ромаг, нӕ, римская кафолическая, то есть Вселенская церковь кӕй хонӕм. Бирӕ зуӕрттӕ уыдис, тема сӕвзӕрдис Гуырдзыстоны схуыдтой, фӕлӕ йевӕд Иверия айдагъ Гуырдзыстон нӕ Персаг паддзӕхтӕ уыдис Аршакидты династия. Мӕ уыдысты уый размӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Аланский династия. Юрий Сергеевич дӕр ӕй журы мӕ бирӕ еттӕ. Скифтӕ еттӕ уыдысты байзӕддӕгтӕ, потомоктӕ, кӕй скифтӕ, сӕрмӕттӕ. Уыдоны мӕ хирын зиафтӕн хъӕлдӕн мӕ мӕхӕдӕг мӕнӕ хсӕзӕм ӕнусы бынтон ныппарахат. Иумӕ мӕджы епископ кӕм ис, уым алыварс бирӕ сауджынтӕ срукополагать кӕнын байдам, апахрахат вӕййын байдам. Иу нацийӕ ис мӕ у чырыстон адӕймагӕн фыццагӕй дӕр чырыстон. Фыццагӕй дӕр ын вӕййын байдавы Хуыцау. Стӕй бахатыр кӕнӕд, фӕлӕ йӕ мад, йӕ фыд, йӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Нал журын нацийыл дӕр, уымӕн ӕмӕ фыццагӕй дӕр Хуыцау домы адӕймагӕн цӕмӕй йӕхицӕн хуыздӕр уа. Ӕз дам дӕн дӕ Хуыцау, мӕ дам ӕндӕр хуыцӕуттӕ ма уӕд. Уымӕн ӕмӕ уӕд адӕймаг зӕххыл кӕны. Ба кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыджы фӕзынын байдам, ӕнӕ мах федтам нӕвӕзӕм азты куы ӕрбацыдысты, хӕйс фӕзындис. Сӕ сауджынтӕ дӕр ӕрбацыдысты, мӕ сӕ адӕм дӕр. Уым фыццагӕй дӕр Чырысти куы уыдаид, уӕд загътаиккой, уыдон саххосджын сты. Фӕлӕ сӕм ӕрбацыдис афтӕзаджан уырыссагӕй заноза. Фӕсарӕнтӕй мӕ схӕфи буар. Нӕхъӕн государство, паддзахад, схӕфи йӕхӕдӕг уым ӕмӕ ме мидӕг сӕ сыгъдӕг адӕм уыди, уыдон дӕр нал тых кодтой усидылмӕ. Хъӕдгомӕй баззади дӕлӕбоны онг. Молазандоннӕн дӕр, мӕ жуарӕн дӕр, мӕ иннӕ бынӕттӕн дӕр, исмаджы скъиттӕ дӕр, кӕй хонӕм, уый. Хӕудон-иу кӕнӕ скуывтой мӕ сын фыныгъдауӕй загъта зӕд, кӕнӕ та-иу сыгъдӕг бынат сӕхӕдӕг равзӕрстой мӕ хӕусыран. Ерын ӕртындӕсӕм ӕнусыл кӕд журӕм, уӕлӕ монастыры жуар. Уӕд хай уыдис хибар ран дӕр. Уымӕн мӕ усырдыги, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иуӕндӕсӕм ӕнусы турктӕ, сельджуктӕ кӕй хонӕм, хӕудон бырстой тынг Гуырдзыстонмӕ. Сӕхи ӕхсырдӕм истой, ахӕм хӕхтӕм ӕввахсдӕр уӕддӕр. Уымӕй раздӕр та бырстой арабтӕ. Стӕм ӕнусы рбацыдысты. Стӕй афтӕ дарддӕр дӕр, дарддӕр дӕр ма уӕддӕр асырдыгил уӕртӕ Ленингорский район кӕй хонӕм, хӕм уыдис 500 молазандонмӕ жуар. Ӕрмӕстдӕр уымӕ асырдыги цӕ куы панамай, уӕд ноджы бирӕ фылдӕр сты. Куыдӕй зӕгъӕн, историктӕ, источниктӕ куыд сты, нӕ горӕт арӕзт ӕрцыди паддзах Асфагуры рӕстӕджы, нӕ? Ӕртыккӕгӕм ӕнусы, 262-265. Мӕджы абоны бон дӕр мӕнӕ куы къахтой, куы вӕрдтой трубатӕ мӕ газмӕ доны хӕтӕлтӕ куы вӕрдтой, уӕдчы сзындис бирӕ подземный ходтӕ, мӕдамджы шыдис бӕх кӕнӕ гал ӕдуӕрдон. Мӕ Леуахимӕ. Мӕ ашы горӕт таис быдыр бынаты, мӕ тынг удобный расположение афтӕ зӕгъӕм. Уымӕн ӕмӕ Персӕй рашыдтӕ, махызтӕ Цӕгатмӕ, Европӕмӕ. Малый Азийӕ рахызтӕ, уый дӕр хафтӕ. Мӕ уӕртӕ Мамисонский лахызтӕ. Мӕ хам та уыдис, уый ппӕт адӕм куы змӕла, уӕдчы товаробмен дӕр сӕвы, алшы дӕр сӕвы, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чырыстон адӕмджы сӕрдис. Мӕ ма уый ма рох кӕнӕм ма. Ӕвдӕм ӕнус куы сисӕм, уый тынг еду освещенный уыцы рӕстӕг дӕр. Стӕй ма джис ӕхсӕзӕм ӕнус. Мӕнӕ Прокопий Кесарийский кӕсы уыди, уый уыдис йӕхӕдӕг личный секретарь Велизариан. Юстинианы рӕстӕг, паддзах Юстинианы уыди. Мӕ куы хӕсыдысты, уӕд йӕхӕдӕг фыста, ӕмӕ йӕ помощник дӕр уыди. Мӕ уый фӕрсы мах бирӕ цыдӕртӕ зонӕм, ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ ныууагъта. Мӕнӕ алантимӕ куыд хӕсыдысты, вандалтимӕ куыд хӕсыс, куыд сӕ ныпырх кодта Юстиниан хӕудӕттӕ, уый фӕрсы нын баззадис. Мӕ ашы зӕгъта ис дыууӕ паддзахады хсӕн. Перс Еуӕд уыдис, уымӕй тыхджындӕр бӕстӕ нӕ уыдис, мӕ Восточный Римский империя кӕй хонӕм, хӕуи. Уыдысты уыйас тыхджынмӕ, мах та уыдыстӕм се хсӕнмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алантимӕ сӕ иутӕ дӕр мӕ се иннӕтӕ дӕр хъавыдысты, цӕмӕй сын уый ӕрдхӕрдтӕ, цӕмӕй сын уый се вварс, уымӕн ӕмӕ уӕртӕ Византияйы куыстой ӕнӕхъӕн мастерскойтӕ, кӕсытӕ сызгъӕринӕй, бриллиантӕй, зӕгъай, рӕсугъд мигӕнӕн арӕзтой аланы паддзӕхтӕн лӕвӕрттӕн. Мӕ айдагъ алан нӕ, фӕлӕ иннӕ адӕмтӕн дӕр. Мӕ уыдис стыр бынаты. Ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, мӕ бирӕтӕ журын чафтӕ уырдыгӕй рырвыстой мӕнӕ аразджытӕ, цӕмӕй ам чырыстон паддзах парахат кӕной. Мӕ мах фыдӕлтӕ ам чырыстон куы нӕ уыдаиккой, уӕд кӕсӕй бауагътаиккой ахӕмтӕ. Источниктӕ ис алчидӕр сӕ фӕрсы. Уымӕн алантӕ сӕрдысты уӕртӕ Готтимӕ Крым кӕм ерынӕ уым. Уӕлӕ дӕсӕм ӕнусы Пятигорский котловина кӕй хонӕм, Северная Чечня, минеральные воды, уӕртӕ Ставрополь теттионг. Мӕ уыдысты разные этнические группы. Мӕн абон махмӕ куыд зӕйжурынч профессор тафта. Исчи чысайнӕгтӕ, исчи къуыдайрӕгтӕ, исчи ӕндӕр дыууӕ диалектӕ нӕм ис, мӕ шалдӕр наречи афтӕ нӕу. Мӕ ас адӕмтӕ сӕрдысты, иутӕ же стӕй гунтимӕ ацыдысты. Стӕй ма рох кӕнӕм, монголтӕ дӕр акодтой. Мӕ удхайон смӕгуыр ясы зӕгъ, мӕ къӕзӕхтырдӕм ранчадысты. Бирӕ источниктӕ мӕ кӕсытӕ журынч, мӕ дашы жуӕртӕ кӕуыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тигъвай кӕс уыди 1152 азы арӕзт. Уисӕгӕй дӕр уыдис, у Давид строители. Йӕ чызг идӕзӕй баззадис, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр уым уыди мулазанӕй. Хӕзар дӕр уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕрхуызон уыдис, рӕстӕгӕй раивд, фӕлӕ стыр уыди, рӕсугъд уыди, тынг рӕсугъд уыдис, ин дӕр рӕсугъд у, фӕлӕ бирӕ цыдӕртӕджы фесӕфтис. Адон уыдысты Персы хӕст, Туркы хӕст, ну, пырхтӕйттӕ. Тамар уӕлдайдӕр Сосланимӕ куы сардис, уӕд бирӕ зуӕрттӕ сарӕзтой ӕрсыдгӕ. Ӕрмӕстдӕр Ирыстоны нӕ, фӕлӕ уӕртӕ Мӕхъӕлмӕ Сӕсӕны ионг дӕр сарӕзтой. Бирӕ зуӕрттӕ. Уымӕн ма уӕлӕ йын Турк кӕми хӕумыдысты сӕ зӕххытӕ, уыдонӕй дӕр бирӕ байстой. Уӕртӕ Армения кӕми хӕусырдыгӕй дӕр бирӕ зӕххытӕ ӕрбаиу кодтой. Фӕлӕ хъыгагӕн сты монголтӕ сӕ пырх кодтой сӕ фӕстӕ. Хуыцау ӕмӕ зӕдтӕ ирон адӕмы рагӕй фӕстӕмӕ кӕй хъахъхъӕнынц, ууыл дзурӕг сты бирӕ алыхуызон цаутӕ. Дӕнцӕгтӕ дзӕвгар ис ӕрхӕссӕн, куыд нӕуӕдзӕм уӕззау азтӕй, афтӕ 2004 ӕмӕ 2008 азты дӕр. Архитектурӕмӕ гӕсгӕ таунӕй зӕджынӕ, фӕлӕ монастыры кӕс уыртындӕсӕм ӕнусы. Хӕмджы ис арӕх вӕййын фарст, ахсджиаг фарста у. Шамадам элис фысы сӕртӕ. Мӕ бирӕтӕ журын байдавт нӕ фыдӕлтӕ фыстӕр гӕвстой, мадам ӕй тыххӕй кӕнынч. Мӕ зӕй зӕджынӕ мӕнӕ источник куыд афтӕ жуары. Грекӕгтӕн дӕр, армайнӕгтӕн, гуырдзиӕгтӕн дӕр, мӕ бирӕ адӕмӕн дӕр. Уӕртӕ жуттӕгтӕн дӕр вообще иуылдӕр хурыскӕсӕны дыгӕй адӕмтӕй уыдонӕн уыдис сӕ ӕгъдауы фӕсӕргӕвдын. Шаламмӕ Чырыстийы ӕрцыдис, уӕдмӕ нывонд ӕрхаст. Абон ӕй мах дӕр ӕргӕвдӕм, фӕлӕ афтӕ нӕ хӕссӕм, уымӕ мӕнӕ Хуыцау дӕуӕн ӕргӕвдӕм. Мах ӕргӕвдӕм, Хуыцауӕн бузныг журӕм. Раздӕр ма та уыцы ӕгъдау уыдис афтӕ, ӕмӕ-иу ис фыст уый Ветхий Заветы дӕр, мӕ у нӕхъӕн общество Израилы афтӕ зӕгъӕм, нӕ ӕртымбыл нӕм-иу кодтой, мӕ-иу бакодтой сӕгъ, мӕ-иу алчидӕр йӕ къухтӕ хъуамӕ ӕрӕвӕрдтой. Ме сти быдыр ауагътой, пустыня, зӕгъгӕ. Мӕ-иу хуынди козел отпущения. Ме веси сырдтӕ ныскъуыдтӕ кодтой, ме бахордтой. Уыма сӕ грехтӕ сын ахаста. Уӕд уыцы зонӕнзинӕдтӕ сӕм уыди, афтӕ сын бацамыдтой. Фӕлӕ Чырысти куы ссыдис, уӕд сын бацамыдта, куыд хъӕуы сӕрын, куыд хъӕуы жуар, ӕмӕ ацы жуӕрттӕ дӕр сты Чырыстийы буарыл арӕзт. Чи нысаниуӕг фысы сӕрӕн жуарыл. Ветхий Заветы Исайя пророк фонджын усӕй фылдӕр размӕ загъта, до Рождества Христова кӕй хоны. Загъта афтӕ, мӕнӕ дам фысы куыд ӕлвынынч, мӕ дам куыд ницы журы, Хафта дам йӕ хи радта уыма добровольно, цӕмӕй йӕ байтынджой жуарыл. Мӕ дам мӕнӕ фысы куыд ӕргӕвдын, чафта дам уый дӕр не схъет кодта, йӕ зӕхх не схӕлиу кодта. Ине славянагау куы зӕгъон, афтӕ, яко овча ведеся на заколение. То есть афтӕ дам йӕ зӕхх не схӕлиу кодта. Мӕ ма шалдӕр ранис Чырыстийы пехуымпартӕ хонынч, мӕнӕ дам ахӕм ӕрсӕвдженис, мӕ дам дженис, агнец Божий. Мӕ ма фӕстагмӕ та загъта, настик махӕнусы мӕ Ветхий Завет кӕсы уыдис. Иоанн куы уыди, уже махӕнус, уымӕн мӕ Иоанн куы крестит кодта, мӕнӕ Иоанн Креститель. Хауи загъта афтӕ, куы сӕ надта доны, уӕд сӕ ӕз дам ед кӕнын найын доны, мӕ дам сыгъдӕг кӕнын. Фӕлӕ дам мӕ фӕстӕ хӕмсӕ, мӕ дам он дам будет вас крестить Духом Святым огнем. Мӕ куы федта Чырысти, уӕд афтӕ загъта йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн, мӕнӕ дам агнец Божий, который берет на себя грехи мира. Шалдӕр раны. То есть мӕ Иоанн та у уымӕй стырдӕр пехуымпар, мӕ мады Майрӕмӕй, уымӕй стырдӕр нӕдӕр зӕдтӕ, уымӕй стырдӕр нисты Хуыцау цахӕм бынаты сӕвӕрдта. Мӕ уый тыххӕй уыдис архитектурӕйы бахастой, ома в виде агнца Христа изображали в виде агнца. 680-е годы уыди Константинополе. Вселенский собор. Маджудис ахӕм спор. Уыма по поводу церковные, чамай гачмар кӕной, шамай канонтӕ сраст кӕной тыххӕй. Мӕ 11 азы фӕстӕ йӕ куыст та адарддӕр кодта. Мӕ 11 азы фӕстӕ уый та уыди 691 год. Уый та уыди Юстиниан Фаройы. Тынг зын паддзах уыдис, уымӕн ма уыди тынг жестокий кӕй хонӕм, уый. Мӕ уый Трульский соборӕй хонын. Трульский собор у тыххӕй хуынд Константинополь, один тоже, фӕлӕ сводтӕ хуындысты Труль. Мӕ уыцы зал хуынди Труль, мӕ уый тыххӕй схуыдтой Трульский собор, определение Трульского собора. Мӕ рахаста ахӕм уынаффӕ, цӕмӕй Чырыстийы мауал изображать кӕной в виде агнца. Стӕй рахастой ахӕм бирӕ, цӕмӕй дзуттӕгтимӕ банямӕ ма сӕуой, цӕмӕй жуары хынджылӕг ма кӕной. Къоста дӕр ма фыссы. Рус кувӕндӕттӕй хынджылӕг кӕнынц. Маджы кӕной, ма кафгӕ дӕр дзы ма кӕной. Мӕ уыцы собортӕ рахастой определениетӕм. Бирӕ адӕмтӕ нӕ райстой уыцы определениетӕ, ӕмӕ стӕй уый уыдис против Западной Римской империи. Уӕд нырма разделение нӕ уыдис. Мӕ цӕмӕй сауджынтӕ ус курыны бар уа. Нырма ус ракура, стӕй сауджын ахӕм уыма. Мӕ Западная церковь запрещала вот это все. Мӕ уыцы соборы постановлениетӕ рахастой. Хаю церковное объяснение, чего Чырыстийы почему изображают в виде агнца. Стӕй уыцы императорӕн ахӕм зындзинӕдтӕ райдыдта ӕмӕ гӕртам исчитӕ уыдысты, иуджы уыдис йӕ верховный логофет хуындис, министр финансов махмӕ гӕсгӕ, иннӕ та церковный казна кӕмӕн, дыууӕты дӕр ӕхсаджын. Мӕ ахӕм наккаг адӕм уыдысты дыууӕты дӕр мӕ райдыдтой ахӕстӕтты бадын адӕм мӕ сын сӕ сызгъӕрин исын. Стӕй йын бавнӕлдтой йӕхи мадмӕ император Юстиниан Второйӕн. Мӕн йӕ коллекциян уыди джабах, бриллиантӕй, сызгъӕринтӕ, мӕ йын цӕ истой. Мӕ адӕм цӕ иос, мӕ дам нын цӕ ратт. Мӕ цӕ расырдта сӕ куыстытӕй, мӕ цӕ куыддӕр рахызтысты, афтӕ цӕ адӕм ӕрцахстой, мӕ сӕ ныскъуыдтӕ кодтой, мӕ сӕ амардтой. Ӕмӕ батыдтой императормӕ Юстинианмӕ, мӕ йын йӕ фынджы ралыг кодтой, мӕ йын йе взаг стыдтой. Мӕ арвыстой ссылкӕйы Хъриммӕ. Херсонес. Мӕ уым уыдис цалдӕр азы. Цалдӕр азы уыдис, 11 азы бӕрц уыдис уым ссылкӕйы ӕмӕ Жуары канонтӕм гӕсгӕ паддзахӕн нӕй гӕнӕн, цӕмӕй хъусын куы нӕ уа, фынджын куы нӕ уа, гуылӕвзаг исты куы уа, нӕ йын гӕнӕн ӕмӕ паддзах уа. Мӕн уыдхӕй йӕ фынджы ралыг кодтой. Уым 10 азы уыдис, хазартӕн паддзахӕн йӕ хойы ракуырдта, мӕн уыдон нӕ радтой ӕфсад, фӕлӕ йӕ чызгы радта болгарский ханӕн усӕн. Мӕн уыдон сад радтой 10 азы фӕстӕ ӕрбацыдис, ӕфсадимӕ батыдта Константинополь ӕмӕ шы патриарх сӕ венчат кодта на царство дӕттӕ, йӕ знӕгтӕ чи уыдысты, афтӕ кӕй зӕгъынц. Императортӕ чи сси. Хӕусы патриархы къулы замуровал 200 боны, 200 боны фӕстӕ ракалдтой къулмӕ, табон ма сарди, фӕлӕ амарди. Иннӕты тынг фыдмарди амардта. Фӕлӕ стӕй фӕстагмӕ йӕхи дӕр бирӕ адӕмы бафхӕрдта мӕ арвыста. Ӕз дам уым куы бадтӕн Херсоны, уӕд мыл худтысты. Ме фсад арвыста. Ме фсад баиуи, ус адӕмимӕ ӕрбатыдтой фӕстӕмӕ уже раластой йӕ ӕмӕ амардтой йӕхи дӕр. Фӕлӕ уыцы соборы определениетӕ кӕрдынц. Несмотря на то, что ашы лӕг йӕхӕдӕг император уыди, фӕлӕ афтӕ. То есть иу объяснение хӕви. Ууыл нӕ абон алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Иннӕ алӕвӕрды адарддӕр кӕндзыстӕм нӕ ныхас ӕмӕ ӕрдзурдзыстӕм дзуӕртты архитектурӕйыл, нӕ республикӕйы цы реставрацион куыстытӕ цӕуы, уыдӕттыл ӕмӕ нӕ алӕвӕрды цы ӕрмӕджытӕй пайда кӕнӕм, ӕппӕт уыцы фарстытыл. Ныр та уал хӕрзӕхсӕв, нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.